Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw ba 2, daw kaji 14. Rai timung, anhte hpe Hkristu hta tutnawng e padang manau hta n law shangun nna, shi a chye chyang ai manam pyaw ai bat anhte lata hte shara shagu hkan e shapraw shadan ai Karai Kasang gaw a nga u ga law. Chyeju kaba sai, dai ten hta anhte shapring tai ningbaw, anhte hpung sara hkrang bu dang shawng tawn da ma ai, anhte chyeju ga sa na hte re ai. Ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi manap, 2018 ning, March ta 22 ya jahpawt e, Karai Kasang a chyeju amying sang hpe shakawn na mahkrum lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni dai hpawt, ndai zawn e na, anhte yawng a man e mu lu sai hte maren, ningja sharawt manau shatung hte manau pa hpe e, anhte a hpunau ni rai nga ai, manau shatung a matu gaw, anhte a hpu kawa, salang Sumlut Awng Mai, yan nu wa ni sak jaw ai mungga re, manau pa hpe gaw anhte a kahpu kawa, Maran Seng Lawt yan nu wa ni sak jaw ai hpe e, anhte hkam la lu nna, ndai zawn tsawm htap ai, ngang kang ai hte e galaw la lu ai gaw, ndang tsun hkra, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai hkungga hpe e, Karai Kasang a amying sang hta e sak jaw ya ai, anhte kanu kawa, Sumlut Awng Mai yan nu wa ni hte, anhte a kanu kawa rai nga ai, Maran Seng Lawt yan nu wa ni a kun dinghku hta mung, shu mashi shu masha ban prat du hkra, chyeju wunli hte hpring ai amyu matu ni tai wa mu ga, ngu nna, shabyin shatai komiti a gawng malai chyeju dum ai ga hpe ndai hte tsun dat nngai law. Ndai ten hta e, ndai laksan hku nam e, ndai Nora pa lu jaw ai nam, ndai Seng Lawt hte dinghku masha ni matu hte e, ndai Nora pa hpe e, ndai kuhpyi a kalam hpe e, hku nam anhte hpung up sara, ndai Doctor Lam Sam Sawm, KBC mung madu hku na kyu hpyi na re ai. KBC hpung shawa tsawng lamang hta, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu anhte manau pa hte manau shatung anhte akyu hpyi ap nawng ai lamang hta, sa du ai nawku hpung masha ni yawng hte Karai Kasang man e sit shang wa lu ai ahkaw ahkang hpe lu ai majaw chyeju hpe dum ai law. Anhte shinggyim masha ni n hkum tsup ai lam hpe Karai Kasang tsawra myit hta jahkum tsup nna, anhte hpyi jahtau hkrum madat ya rit. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Wunpawng sha ni manu dan ai manau hpe Karai Kasang jaw da ai, ndai hpe Karai Kasang hpe shakawn ai lam anhte galaw ga ai. Dai majaw, ndai magam bungli gaw Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli re ai majaw, dai ni ndai zawn e na anhte 4 ning hta kalang galaw ai hpung shawa tsawng a 38 lang hta, ndai manau wang hte manau shatung hpe anhte galaw na matu, dai ni anhte hpung masha ni kaw na Karai Kasang chyeju jaw ya ai, ja gumhpraw sutgan tam ai hpung masha ni hku na ning rai nna, myit rawt let, sharawng awng let, tsawra myit hte sak jaw ai magam bungli hpe anhte Karai Kasang hpang de ap ga ai. Ndai KBC a 38 lang na hpung shawa zuphpawng masat dingsat, ningja sharawt manau pa hte manau shatung hpe Karai Kasang shaman ya nna, anhte ningja sharawt manau nau ai aten hta shakawn kungdawn ai shaloi, ndai anhte KBC hpung masha ni yawng hpe mung, alu jaw ya ai dinghku lahkawng hpe mung, anhte amyu sha ni hpe mung, Karai Kasang gaw ningja sharawt nna, shaman chyeju jaw ya u ga law, ngu nna shaman ga tsun let, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta, ndai ningja sharawt manau pa hte manau shatung hpe lai sumri rep di nna hpaw hpang dat ga ai law. Amyu n re ai hpe amyu langai mi hku nna, shaga la nna, amyu kaba shatai ai, shachyoi shapra ya ai galu kaba shangun ai, anhte hpe hpan tawn da ai zaw nawng zaw wa u bai, chyeju asak madu Karai Kasang anhte Wa e. Dai ni anhte na chyeju majaw, gaw gap da lu ai, gaw sharawt da lu ai, KBC a 38 lang na hpung shawa zuphpawng masat dingsat, ningja sharawt manau pa hte manau shatum hpe e, anhte gaw galaw da lu na dai ni gaw, ndai manau shatum hpe e, Karai Kasang shaman ya u ga, kyu hpyi ap nawng ai lam hpe anhte galaw nga ga re. Karai Kasang Wa e, nang Madu gaw anhte hpe grai tsawm htap ai, manu dan ai, ahkying gumdin shangun ai, myit ngwi myit pyaw shangun ai, htunghking maka ni hpe anhte hpe jaw da sai re. Dai ni, ndai htunghking maka hpe anhte makam hkringhtawng hku nna hkan shachyaw let, dai ni anhte KBC ginjaw gaw, ndai manau nau ai lam hpe e, Karai Kasang kaw majai ap nawng nna, ni lam hpe lam KBCC ဝ ငတ်တာ ကေ ဝ ရှိငါ ကန် ရှရာ ရှခု ထ ငါ ငါ အိုင် ကို မရှာယောင် လူယံစီ ငတ်တာ နာ ရှခု ရှကြ အာလဲ မတူ အာမကံ တေ ရော စာဂါ 38 လမ်းနာ KBC ဖုံး ရှဝါ စဖောင် ကဘာတေ ဝိုင်ဝါ မရှာရီယောင်ခါ ကမူကရာ ကပ်တောင်းလာကလာ San seng ai, chyeju wunli hte ring ai amyu shatai la ai, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la Kalang se hpawng ai zuphpawng hta, nang lu ngai lu sutgan sak jaw ya, anhte sak jaw ai hta grau law htam ai chyeju, sumsing garai shaman jaw ya na. Sak hkrung nga ai ten ni hta garai chyeju, lam shagu anhte hkam la lu. Shi hpe chyeju dum let shi a bungli hta, hkungga sak nawng shakut nga ra. KBC a hpung shawa zuphpawng kaba, hpyen tai awng dang lu na matu, madu tai na wai maw ginwang hte rau sha, KBC hpung shawa yawng shakut ga. Mali ning hta she kalang zuphpawng ai zuphpawng hta, nang lu ngai lu sutgan sak jaw ya, anhte sak jaw ai hta grau law htam ai chyeju, sumsing garai shaman jaw ya na. Mali ning hta she kalang zuphpawng ai zuphpawng hta, nang lu ngai lu sutgan sak jaw ya, anhte sak jaw ai hta grau law htam ai chyeju, sumsing garai shaman jaw ya na. Anhte sak jaw ai hta grau law htam ai chyeju, sumsing garai shaman jaw ya na. Dai ngut ai hpang, tawng hkawn hpai ai ni hkan na re. Dai ngut ai hpang, dai na de lai sumri sumpan hpai ai, htunghking pu hpun hte re, shayi shadang sha ni hkan na re. Dai ngut ai hpang, KBC ningbaw ningla ni, lit ang ai ni, EC ni, dai de hpang hkan na re. Kwaya hpung ni, manam tau ni, dai gaw marai lahkawng run run rai nna hkan na re. Dai ngut ai hpang, ginwang hte ginwang rai nna, anhte sumshi matsat lang na KBC hpung shawa hpawng a kawk nu de yan shang wa na re. Htora kaw bai sa chyu jang mung, ndai kaw ai, dai kaw woi awn ai hku nna, hpaw lamang, kawk nu hpaw lamang langai naw nga ai hku re ngu, ya aten kaw na, ningbaw ningla ni hku nna, ndai kabang hpaw ai lamang hpe hpang wa sa na re. 2018 ning, shata man 3, 22 ya, bat 4 ya, shani 5000 ten hta, mungdan kata, mungdan shinggan nga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC a kamsham ai hpung masha ni yawng, Karai Kasang a chyoi pra ai magam bungli a matu, byin tai awng dang wa u ga nga, akyu jawm hpyi ai n-gun, ja gumhpraw n-gun, hkumhkrang n-gun hkungga ni hte gaw gap shangut da lu sai, zuphpawng mandat hte kaga dum nta ni mahkra hpe, Karai Kasang a sasana magam yingam, bawng ban dawdan na, 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng a matu, ra n rawng hkra, jai lang asung jashawn la lu u ga, 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng shabyin shatai komiti a gawng malai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC ningbaw ata de, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hte ap ya de nngai law. Ya jan hta e, Reverend Tau Byung Hpawng kaw na, anhte zuphpawng wang hpe e hkap la ai ga hpe e, tsun na ten re na re. Ya KBC 38 lang na, mung shawa zuphpawng shabyin shatai komiti, mi komiti kaw na, gaw gap shangut da, hkyen sharin da sai, ndai 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng mandat, dum nta mahkra hpe e, anhte sasana magam bungli matut nna bawng ban na, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, KBC hpung masha yawng a malai kabu gara hkap la nngai gaw. Dai, chyeju kaba sai, ta hpawk dung nga i. Anhte akyu ara jawm hpyi la ga. 35 ga, 35 kyinit aga, ngai yawng dang hta hpe san pajang da, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe tsawra ai Karai Wa e, ngwipyaw kabu gara ai hte hpring ai, manggala lu ai shani, wunli chyeju hte hpring ai shani, dai ni 2018 ning, March ga 22 ya shana de, jan kaya wa aten, 38 lang na Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung shawa zuphpawng hpe galaw lu na, ndai zuphpawng wang hpe Madu a lata hte ap ya ai lamang, chyeju shakawn ai lam hpe anhte galaw nga ga ai re. Nang Wa anhte hpe ra sharawng ai asak hkrung ai lam hta hkawm sa lu ai amyu Wunpawng sha ni tai lu na, KBC shang wang kata hta KBC makam hpe hkrak sha manoi manat let, nang Wa lam hta hpung shingkang shadan shadawng ai shayi shadang sha ni tai lu na, anhte hpe n-gun hte shahpring ya mi ga, n ging n dan ai, rai timung shagyeng shadan ya lu ai, anhte hpe galoi mung tsawra de lam madun ai, hkye hkrang la Madu Yesu a mying ningsang hta ndai zuphpawng wang hpe ap da ga yang, hkap la let shaman ya rit, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Moi moi na sape ni hpe zawn, kamsham ni ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe kasa na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte hpe yubak marai kaw nna hkye mawai la nna, galu kaba ai asak hkrung lam awng dang ai hkat hkrang ai, Karai Kasang a shingni rawng ai amyu tai na matu, anhte hpe wudang ntsa e si hkam ai hte hkye hkrang la ai, Madu Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara gaw, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a galu kaba shangun ai, kunghpan shangun ai, kahkyin gumdin, kanawn mazum ai, ngwipyaw ai, kan ga ai shaman chyeju nlang hte gaw, dai ni, KBC a 38 lang na, hpung shawa zuphpawng, hpaw hpang sa wa na matu, kapang hpaw ai hta lawm ai anhte yawng a ntsa e mung, ndai chyinghka kapang a ntsa e mung, hpung shawa zuphpawng poi wang a ntsa e mung, ndai kaw de nga na anhte yawng a ntsa e mung, dai chyeju ngwipyaw ai, ya kaw na htani htana tup nawng byin re nga nga shangun ya mu ga law. Amen. 38 lang na, KBC hpung shawa, zuphpawng galaw lu na matu, anhte kapang hpaw ai lam hpe, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta, anhte shaman ga tsun let hpaw dat ga ai law. Amen. Anhte ta hkawk tsun ga. KBC sasana mungkan hpe daw jau na, sumsing majoi a sasana mungkan chyam hkra. KBC sasana mungkan hpe daw jau na, sumsing majoi a sasana mungkan chyam hkra. KBC sasana mungkan hpe daw jau na, sumsing majoi a sasana mungkan chyam hkra. Hkra sum nga amyu sha ni a, tsun masa mung masa, tinang up hkang aya, htunghking lailen maga, magam masham, hte npawt de gaw sharawt let, tinang mungdan, tinang up hkang, tinang kandan, tinang shang nga,